Beberapa hari ini, beberapa minggu ini mulai terkenal namanya, apa namanya tadi itu? Dekengan pusat. Kalau yang dimaksud itu adalah perorangan dan bukan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, itu jelas keliru. Yang membuat kita bisa percaya diri seperti ini tentang masa depan kita, bukan hanya di dunia ini, bahkan di akhirat nanti, adalah ketika sandaran kita adalah Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi kalau yang dimaksud dekengan pusat selain makhluk, berarti itu adalah Allah Azza wa Jalla. Tidak ada satupun di antara kita yang layak untuk menjadi pusatnya siapapun. Tidak ada, tidak ada. Gak wani Pak, gak wani. Nyafaati bedindang sakmene agak gak ngatasi Pak. Gak ngatasi Pak. Aku wis melu madhab Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, nafsi. Merihatinake ingsun ing awak ingsun gak melu-melu terserah. Gus, niku lho riyen follower jenengan gak duwe akun aku. Gak duwe akun aku. Sing duwe Habibidin gak melu-melu aku. Mboten niku riyen jamaah jenengan Gus, niku riyen nderek jenengan gak. Niku santri jenengan gak iso, santrine mbah iku duduk santriku aku. Santrine mbahku, santrine bapakku duduk santri gak melu-melu. Pokok dan selamat suka. Apa itu namanya? Perawatan. Jenengan nanti perawatan, Bu. Nah, iya. Saya takut saiki, Mbah Habibidin padang gak wajah. Mening. Bagus, aku langsung paham nih bahasa mening. Masih ning aku gak pati enek bahasa mening. Mergo di kitab yang lain, Abdul Faraj Ibnul Jauzi itu mengatakan bahwa idza aradallahu bi 'abdin khaira yassara lisanahu 'ala shalah 'ala nabi. Kalau memang kamu itu nasibnya baik, mulai di dunia ini sampai nanti di akhirat, pasti Allah Ta'ala akan takdirkan kamu untuk mudah membaca sholawat. Tapi wa idza arada Allahu bi 'abdin syarra, langsung habasa lisanahu anis shalah 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau memang kamu itu nasibnya siap, pasti akan dibuat sulit untuk ikut sholawatan atau ikut membaca sholawat kepada baginda Nabi. Niku pun gawan nih. Pun iku ya dawa pisan kitab iku. Aku mek eling ngarepe tok pokoke dawa sampai ning ngesor iku kama anna shalah tunawwirul qulub fa innaha tunawwirud dhawahir. Sebagaimana shalah punya kemampuan untuk menerangkan hati kita, tapi shalah juga mampu menerangkan wajah kita. Jadi ini awakmu wajahnya kok butek, ora patek glowing. Potensi paling tinggi menurut kitab-kitab yang kita miliki adalah kamu kurang baca sholawat. Itulah kenapa kemudian para habaib, para ulama, para kiai rata-rata wajahnya padang-padang. Aku loh setengah kiai ya lumayan. Ngapa tenan. Alah, musawakmu jan. Ngomongnya mbak aku padha, pokoke tujuane ning kene Kanjeng Nabi kula dugi selawatan. Pokoke kula benjing dan syafaati. Mek ngono tok asline. Wis ora butuh liyane awake dhewe. Kula niku njenengan syafaati. Mulai teng donya niki sampai benjing teng akhirat. Lho tenan iki. Sembarang kali butuh syafaat lho, Pak. Butuh Kanjeng Nabi tenan. Ora mungkin ora. Semuanya itu. Kamu itu kalau ada kesulitan tolong. Mergo wasabi'ah. Manfaat berikutnya atau keramat berikutnya adalah qada'ul hawaij wal autar. Qada'ul hawaij wal autar. Semua kebutuhan-kebutuhan kita, harapan dan cita-cita kita akan sangat dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala ketika yang menyampaikan adalah Rasulullah. Dan kapan Rasulullah menyampaikan itu? Ya ketika kenal dengan kita. Karena Kanjeng Nabi piyambak nggih dawuh, aku gak kenal kabeh umat-umat setelah ini kecuali atas sholawatnya kepadaku. Gitu, saya ini tidak kenal dengan umat saya setelah ini kecuali karena bacaan sholawatnya kepadaku. Makanya selama awakmu gak dikenal Kanjeng Nabi, jangan harap kamu kemudian mendapatkan kemudahan dari Allah yang menjadi kekasihnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soalnya kenalan saya, aku lho ben cedek ambek Habibidin lho, sing gak kenali saudara Huda. Ndi menungsane? Nggih, oh sakit, wah muga-muga ndang sehat lah. Muga-muga ndang sehat. Nggih saudara Huda. Ya tapi kula gak wani nggo juluki saudara Huda. Mergo jenenge niku sami kalih bapak kula gitu. Nggih. Mboten wani kula. Wes, gak kon ganti jenenge saudara
Apa lah ngono kok jenenge huda. Padahal kan kanjeng Nabi udah dawuh, assalamatu ala man ittaba'al huda. Oleh pengen selamat melu Pak Huda. Lah mesti kan ngono mesti ya. Wah, kan dia bahaya tenan ya. Lah kok saiki sakit. Aduh. Muga-muga sehat lah. Itu. Kemudian karomah berikutnya adalah kita ini dipastikan masuk surga. Bi barakatus shalah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Surga, wis to. Bocah surga iku gak kangelan mlebokne wong-wong melas kaya awakmu ngene iki. Loh, pancen jatahe wong surga iku jatah melas kok. Malah sing gagah-gagah iku rada angel mlebu surga. Lek sembentuke butek-butek gak jelas ngene iki. Wis akeh iku nang surga. Akeh tenan. Wong butek bodho, masyaallah. Akeh tenan. Mergo aksaru ahli jannah al-bulhu. Rata-rata penghuni surga itu adalah orang yang bodoh-bodoh. Tapi salah paham gue. Artinya jadi dianggap goblok sing piye gak. Tapi bodoh akan urusan-urusan kemaksiatan dan kemungkaran. Nah, ini malam apa ini mau? Malam Kemis, bayangno. Coba aku santri, malam Kemis ini adalah malam minggu kita. Harusnya orang itu kalau malam liburan harusnya cari hiburan. Iki lo malah solawatan, bayangno. Karena di otak kita tidak ada tahu kecuali tempat solawat. Kan keren, lo keren itu. Kudune kowe awake dhewe jek enom, jek semangat, jek sehat, rada duwe sangu. Harusnya tidak tempat seperti ini yang kita datangi. Tapi karena kita adalah al-bulhu, orang yang gak ngerti dengan hiburan dan kebahagiaan kecuali membaca, mendengarkan sholawat terhadap kanjeng Nabi. Ya iki penghuni surga sing paling akeh ya modele ngene iki. Wis mau welas-welas ngene iki. Wis kafe-kafenan modele ombenane ya es teh ngono kae. Sing sedekane ceblok ping 3 ngono kuwi ya. Wis penghuni surga tenan iku, Positif iku. Loh, tenan orang yang tahan banting yang tahes benar-benar hamba Allah Subhanahu wa taala yang penuh dengan keridhaan. Ngeten iki, sedotan ceblok ping 7 lho panggah diombe. Jajal wong-wong sing ribet ngono kae, ra ribet sedotane kudu piye, opo wis. Angel mlebu surga ngono kuwi. Wong dhek ning donya wis ngisap wong pirang-pirang, akhirat mesti dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala sak abot-abote. Lah wedhe los ngene iki. Los positif kuwi. Iku ya tapi tukonono kuwi. Aja omong tok kowe iki. Kuwi selawatan sangu ora kowe iki. Masyaallah. Bah, udah gini. Umat Kanjeng Nabi bondo nekat. Kula tasih emot niki kelingan. Kula tasih emot. Suatu ketika saya itu baca status dari satu ustaz dari Pondok Lirboyo. Kula pertama kali niku muskil gitu. Karena nalika kula maca status itu tulisane ngeten. Tolonglah teman-teman santri jangan terlalu memberatkan Rasulullah untuk nyafaati kalian. Kula pertama niku rada muskil. Akhirnya suwi-suwi kula niku mulai sadar. Memang kanjeng Nabi yang membuat kanjeng Nabi itu lama tidak segera masuk surga, padahal kanjeng Nabi adalah pembuka pintunya. Itu adalah karena harus menolong bocah-bocah sragen semodele ngeten-ngeten niku. Loh, iya positif kuwi. Memang begitu. Karena kanjeng Nabi itu memang selalu diingatkan oleh para malaikat atas perintah Allah Subhanahu wa taala, siapapun yang masih ada keimanan dalam hatinya, itu tolong diangkat. Siapapun yang masih ada keyakinan kepada Allah dan Rasulullah dan apapun yang beliau bawa, itu tolong diangkat dari neraka. Dan itu sangat merepotkan. Harusnya kanjeng Nabi sebagai orang yang kita sandari, harusnya beliau masuk pertama kali dan menikmati itu semua pertama kali. Tapi prakteknya tidak nulungi bedidang ngeten iki lho. Ya Allah, sami kali jenengan Beb. Lek jenengan jamaah tambah kathah. Waduh, penggawean dan tambah kathah Beb saestu. Oh saestu Beb, saestu. Pun cekap ngeten-ngeten iki mawon pun mboten sak kathah-kathah Beb. Dengan ngeten iki pun, saestu iki, dijauhkan dari api neraka. Dijauhkan dari api neraka. Tapi dalile dijauhkan dari api neraka iku sailengku man shalla alayya kulla yaumin alfa marrah. Gitu, lagi. Man shalla alayya kulla yaumin alfa marrah tazahzahatin nar khamsami'ati am. Masirata khamsimi'ati am. Kalau ada man shalla alayya kulla yaumin mi'ata marrah tazahzahatin nar masirata khamsimi'ati am.
Nek enek bocah seragen setiap hari siap melakukan atau membaca sholawat 100 kali. Ping 100 gak akeh. Cepet kuwi ambek mau tinggal ngowoh ngono tok bar kuwi. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu gak suwi. Positif kuwi. Cepet iku. Apa meneh awakmu wis biasa. Lisan kamu sudah mulai ringan untuk mengucapkan itu. Ndak lama. Per hari berarti jarak antara kamu dan neraka itu menjauh dengan jarak 500 tahun. Dengan jarak 500 tahun. Kemudian kalau yang apa namanya yang saya maksud tadi, kalau yang alfa am itu malah ngeri lagi. Man shalla alayya alfa marah kulla yaumin iku lam yamut hatta ra'a maq'adahu minal jannah. Pokok awakmu kok gelem sedina maca selawat ping 1000. Wah iku rada akeh lagi lek 1000 kuwi. 1000 kuwi lek modele kaya awakmu ya rada abot. Lek modele kaya Mbah Habib Bidin ya enteng-enteng ae. Tapi nek kaya modele kaya awakmu lek 1000 iki bahaya awakmu sedekah 1000 ing Rasulullah. Awakmu lek ngetokne dhuwit 1000 ing Rasulullah bahaya. Sak pak regane 14.000. Malah gak gawe sedekah karek 13.000. Lah ya sawi nek gak sida tuku rokok aku. Lek modele kaya awakmu berarti. Tapi kalau kamu siap untuk baca sholawat 1000 setiap hari, kan habaib tujuannya gak ngaji tapi tujuannya tabarukan. Wa akhirul dawa uripe mek kewarken berkat tok wis ngene iki. Mane ngaji yo malah amin. Lakonono amin. Wis tak kesel aku, wis mulai kesel aku. Wis pokoke ngono kuwi. Wis pokoke muga-muga awake dhewe kabeh ditakdir. Wis pokoke muga-muga awake dhewe kabeh ditakdir iso maca selawat ning Kanjeng Nabi. Iso demen, iso adem, iso ayem nalika maca selawat ning Kanjeng Nabi. Muga-muga awake dhewe diparingi padang bar selawatan ngene iki. Lha tenan iki Pak. Muga-muga selawatan kados ngeten iki kados sentiun wonten akan Habib Bidin dengan Az-Zahirnya nih. Az-Zahir niku namanya sami kalih pinjan pirsa nggih. Pondok di rumah kami itu namanya Az-Zahir. Sama. Dan saya juga belum bayar royalti atau malah Habib Bidin yang belum bayar royalti. Aku yang mikir. Karena saya mikir Zahirul Falah di Pondok Pelosok sana dengan Az-Zahir sholawat hadrah ini, kalau yang lebih dulu kan harusnya bayar royalti. Ngapun ini masalah hak cipta beb saestu. Ampun gak ada perasaan pripun saestu nih. Lagi saestu. Ya pancen jodoh biasa. Aku mbek bidin rodok jodoh aku. Maka al arwahi junudun mujannada. Famat arafa minha talaf famat tanakara minha ikhtala. Pancen kadung cocok. Muga-muga jodoh iku awake dhewe ambek Habib Bidin ora mek kene tok. Tapi sesuk sampai sowan ngersane Allah Subhanahu wa taala. Lah muga-muga Zahir ini dengan adanya Zahir ini muga-muga awake dhewe sebagai anak bangsa benar-benar menjadi pribadi-pribadi yang menarik, memiliki akhlakul karimah, memiliki karakter yang baik, memiliki kemauan untuk ikut mewarnai bangsa ini dengan sebaik-baiknya. Muga-muga ada kabeh rukun dibarokati shalah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rukun itu penting, Pak. Tenan niku. Rukun itu penting. Sama niku lek pengen rukun, ora usah dadak ngurusi wong liya. Bangun dari diri kita sendiri. Mergo cara Imam Ghazali, al-ulfah iku samratu husnul khuluq. Wa tafarruq iku samratu su'il khuluq. Kerukunan itu adalah buah daripada budi pekerti yang baik. Dan pertikaian, permusuhan, ketidakcocokan itu adalah buah daripada budi pekerti yang kurang baik. Fa husnul khuluq yujibu at-tahaba wa ta'alufa wa tawafuq. Kalau masing-masing dari kita sebagai anak bangsa sesama anak bangsa memiliki budi pekerti yang baik, pasti akan tumbuh saling cinta. Saling cinta. Sampeyan kudu ngerti ya, saling cinta itu penting. Awakmu cinta kambek iki Zahirat mania iki ora blok, ora maksudnya iki saling memiliki kepedulian. Kowe gayamu pamite selawatan tapi bare terus bocah kualat tenan kowe. Tak dongakno kualat kowe. Tenan ya. Yakin. Kang Abus ya. Ojo. Sesuk ae. Akhirnya sesuk nek wis wayahe awakmu ta'aruf, wayahe awakmu omah-omah, wayahe awakmu toto monggo. Saiki gak usah. Wis to, tinggalan selawate beres. Abdullah bin Ubay. Ubay bin Ka'ab kan atas dawuh kalih Kanjeng Nabi. Nalika ndawuhne ini uksiru as-shalah alaika fagam aj'alu salati lak ya Rasulullah. Kanjeng Nabi kan dawuh terserah.
Kula niku sering selawat datang panjenengan Kanjeng Nabi. Sebaiknya saya ini berapa kali atau saya jadikan berapa persen wiridan saya untuk baca selawat itu. Kanjeng Nabi dawuh masyita. Masyita, masyita. Apakah seperempat, apakah separuh, apakah 75%, terserah masyita. In zita fahuwa khairun lak. Ini kan dari Kanjeng Nabi. In zita fahuwa khairun lak. Kalau begitu saya tidak akan punya wiridan apapun kecuali baca selawat terhadapmu. Kanjeng Nabi dawuh, idan kok ngene ya Allah, kok mudun maneh, munggah maneh. Boleh, kok enek sing model ngene maneh. Gak bar tinggalan selawat teko dhewe. Jodoh terbaik kiriman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mantep kok ngono kuwi, mantep kok juga mantep. Mbak-mbak wa kadzalik. Mbak-mbak ya ngono. Ora usah aneh-aneh plata ploto. Alah. Awakmu kuwi zahirat mania. Kamu itu adalah santri-santrinya pengikutnya Habib Bidin. Gak usah aneh-aneh ngono kuwi. Awakmu kuwi duduk biduan yang harus mendapatkan undangan. Tidak. Sudahlah. Harus kamu tutup serapi mungkin keistimewaan yang kamu miliki supaya datang laki-laki terbaik kiriman Allah Subhanahu wa taala kepadamu. Ngono, aja wangger-anggeran ae. Loh, Masya Allah, kula nu winginane pun sanjang bahwa jodoh yang datang kepada kita menyesuaikan kepatasan kita. Hari ini pantaskan dulu diri kita untuk kemudian mendapatkan jodoh yang terbaik sesuai harapan kita. Wawamu gak pantas blas lho. Bentukmu aku coba dadi cah wedok nyawang wajahmu wis gak yakin blas. Wis to, nuwun sewu lho, yakin iki. Lah apa meneh wong tuwa sing mok dodok lawange ndelok. Ayo. Lah tapi lek modele ngeten iki ya kayak munsid-munsid iki ya ta. Ya memang tetap gak pantas ae, tapi loh, tapi ketika kemudian tuan rumahnya, beliau yang memiliki anak gadis tahu bahwa ini adalah penderek Mbah Habib Bidin, munsidnya Habib Bidin, ya wis salah, jangankan kopi, jangankan sarapan, liyane mesti disuguhne ning awakmu, wis mesti kowe. Lah positif kuwi, positif wis tenang ae. Bismillah. Muga-muga kabeh barokah selawat muga-muga paringi padang. Ngapunten ingkang agung, kula dhateng sedaya mawon khusus Mbah Habib Bidin, Habib Alwi dalam ngapunten ingkang agung. Nyuwun tabaun pangestu, mugi-mugi kita sedaya pinaringan taufik hidayah inayah. Lan mugi-mugi guru-guru kita, para masyayikh-masyayikh kita tansah sehat. Bib, kula nyuwun tulung kanthi sanget niki mara sepah kula kan nyandang gerah. Umi mara sepah kula nyandang gerah. Panjenengan dongaaken panjenengan Fatihah. Asmane Umi Jamilah, mugi-mugi tansah pinaringan sehat wal afiat. Karena kita ini penting membutuhkan saestu kesepuhan itu. Boleh semono nom-nom modele koyo awake dhewe koyo kusalam rusak agama iki tenan. Yakin rusak agama iki. Muga-muga sing sepuh-sepuh tansah dijaga mbek Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten ingkang agung, akhiran wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.